eqinisweni nenkece le ekhona isingamangqushana. Uhulumende wephondo iKwaZulu-Natal uthi unzinyelo ngokwasezimalini ukuze ancede uluntu oluchatshazelwe imililo yamadlelo. Safumanisa into yobana abantu abaninzi ekutargetwe bona ile grant abanazo i-smartphones, baxhomekeke kubantu abazalana nabo nabahlobo babo. ISASSA eMpuma Koloni imilisele inkqubo entsha yokuqinisekisa izazisi zabo bafumana isibonelelo ngokuhlolwa kwemine i-biometric identity verification system eGqeberha. Alitshoni lingenandaba sinivubisela ngeselo lamathwala amadala ngalenhlwa amazi alo antubululu molweni ekhaya. Uhulumende wephondo iKwaZulu-Natal uthi unzinyelo ngokwasezimalini ukuze ancede uluntu oluchatshazelwe imililo yamadlelo. Ukulandela imililo yamadlelo kwingingqi zomasipala bezithili iKing Cetshwayo, iLembe, uThukela nowaseZululand. Ngabantu abali-14 ababulewe ile mililo nabaqoka abacima imililo abathandathu. Kusenjalo kwesinye isiganeko kusweleka wasetyhini ozithweleyo ngethuba kuqhambuka umlilo kwindawo yoGobitsholo eDenville eThekwini isentsha emini yangecawa. Imililo yequbula ilimaze ingqalasizinda ebalulekile njengogesi namanzi. Iziphathimandla ezolimo nezamahlathi iyona ikhahlamezeke kakhulu njengoba kushe izinkulungwane zamahektha amadlelo, amahlathi nezimoba. Imindeni engaphezulu kwama300 isale Dengwane ngesikhathi umlilo ushisa izakhiwo zawo eKenville. Sekuzanyiweke bakutholile ukuthi bagqoke, bakutholile ukuthi kuyadliwa kulokho kufikile ukudla bayadla abantu. Inkinga izinto esingakabi nazo into zokugeza ukuthi abantu bageze. Yingane ukudla kuyafika kodwa okweyingane ezincane ngoba kunezingane mhlawumbe no 3 weeks engakayiqedi ngishinyanga. Izona ngempela ezingikhathaza kakhulu ngoba kushaya namaphempasi kushaya yonke into. Izinhlangano ezingenza inzuzo bezilokhu zisiza labo abakhahlanyezwe imililo esifundazweni. Mawubuka ukuthi umphakathi njengamanje usalele kuma shelters approved izindlu zabo ziphansi njengoba sikhuluma nje, so isidingo sikhulu sokuthi izindlu noma imaterial ukuthi bakhe. Uhulumeni wesifundazwe uthi umonakalo odalwe umlilo wequbula ulinganiselwa ezigidini ezingu-90 zamarandi. I-unit le inhlekelelo ikwazi ukusilekelela ukubuka ukuthi singehlonzweni ezinye zeindawo lapha njengeindawo zenhlekelelo ukuze sithole usizo oluthe xaxa ngoba eqinisweni nenkece le ekhona isingamangqushana. Asisakwazi ukuthi sowenze njani ukubhekana nalenkinga esibhekene nayo. Iziphathimandla zithi ukulimala kwezitshalo nemfuyo okudalwe umlilo wequbula kunomthelela omubi ongase udale ukuthi kunyuke amanani okudla. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Uhulumende wentshona Koloni uthi bangaphi kwe-162,000 abantu abachatshazelwe izimvula ezimandla kweliphondo. Ngamawaka ezindlu kuquka amatyotyombe kwanendlela ezibalelwa kuma-70 eziye zamoshakala. Uhulumende wephondo benika inkcukacha ngomonakalo emva kokuba umphathi wentsebenziswano ngolawulo umnumzana Velenkosini Hlabisa ebhengeze intshona Koloni njengommandla wenhlekele. Ngexa kusalindeleke imozulu enkenenkene kwisithuba sale veki kweliphondo, ukuhlola umonakalo kona kuyaqhubeka. Sisigqibo sokubhengeza lo mmandla njengowenhlekele salatha into yokuba makusetyenziswe unakonako kubhinqelwe phezulu kulungiswa umonakalo odaleke kwiveki ephelileyo. But as much as we do the assessments, that does not mean that the budget or the additional funding will follow suit. Remember last year we had 2 disasters. One of which was declared a disaster and we received no funding. We actually had to reprioritize within our current envelope as a provincial government to actually address the disaster affected areas. So once we submit the assessments through to the National Disaster Management Centre, which I believe will be in due course through our Provincial Disaster Management Centre, then we will see ultimately when the adjustment budget is stabled. Unyaka uphelileyo kuthabathe uhulumende isithuba senyanga ezili-10 ukuba abhengeze lo mmandla njengowenhlekele. Oku kuza emveni komonakalo omandla owathi wadaleka noqikelelwa ngaphaya kwesigidigidi sinomnyinge wesithathu
ezindleleni kuphela. Here, for instance, I mean, we got the emergency declaration or disaster declaration almost to the day, almost. Whether the news, there's no funding. Now it took 9 days, because remember the storm started on the 3rd. By the 12th, we saw Cocteau also pronounce on the emergency declaration. Basemagunyeni bathi banethemba lokuba bakufumana uncedo kwangethuba kurhulumente kwanebhanki enguvimba ukuze baqubisane nomonakalo. Njengomlamli Maneli wendaba ze-SABC eKapa. ISASSA eMpuma Koloni imilisele inkqubo entsha yokuqinisekisa ukuba abaxhamli besibonelelo ngabo ngokwenene kusetyenziswa iminwe i-biometric identity verification system eGqeberha. Injongo zale nkqubo kukuzama ukwehlisa izinga lobuqhophololo ingakumbi kubaxhamli besibonelelo sobunzima i-social relief distress ukutsho. Eminye imiba ichaphazela ukuhlawulwa kwezibonelelo zoncedo loluntu ngamagingxigingxi ezobuchwephesha. Inkqubo ye-biometric yenzelwe ukunciphisa iimeko zobuqhophololo ezinxulumene nokuhlawulwa kwezibonelelo. Le nkqubo intsha isebenzisa ubuchwepheshe ukudibanisa abaxhamli kuvimba weenkcukacha wemicimbi yezekhaya. Safumanisa into yobana abantu abaninzi ekuthagetwe bona ile grant abanazo ii-smartphones. Baxhomekeke kubantu abazalana nabo nabahlobo babo basebenzise iifowuni zabo. Sometimes lo muntu bumcelile akusamazi noba uphi akuna access yefoni akunayo ifoni okanye lo muntu bumcelile umkile uye kwenye indawo kwakhona kwakho into embi esiyiboneleyo yokuba ikhona i-element ye-fraud ethile yokuba umuntu luceliweyo instead ba afake inumber yam afake yakhe instead ba afake i-bank details zam afake zakhe. Loo nto yabangela uba kwakho isankxwe esikhulu sabantu abathi abayifumana imali yabo. Abaxhamli babe neembono ezahlukeneyo ngale nkqubo intsha. Abanye besithi abacinga ukuba ingasebenza. ISASSA ithi iza kuqhubekeka nale nkqubo kwiMpuma Koloni iphela. Kwiindaba ze-SABC ndikunandipha Platyi eGqeberha. Kutyholwa ngelithi kuqoqodiswe kwaxhwilwa ikwenkwe neminyaka eli-15 yoluswa eHammanskraal ePitoli. Ingxelo zithi abazali bayo abakhange banikeze imvume yokuthatyathwa kwayo banyanzeliswa ukuba bahlawule ama-R1,000. Inimba kwasika nasemathunjini emzalini kaloku kubuya inkumbulo zeshwangusha elombethe eli nelimfikeleyo lokwaphulwa komthetho mayelana nolwaluko uthatyathelwe kwisikolo solwaluko esisebenzela kula matyholo axineneyo ngethamsanqa ngongenelelo labakwantsasana le nkwenkwane eneminyaka eli-15 xa kungoku ikhuselekile. I pleaded with him. I said, can you please give me my son back? He said he's not going to do that. Then that's when we left with the police. We struggle to especially if I'm a single mother. I'm a woman. I can't fight them. Amaxhala axhomile kulomzali nanjengoko enedyudyu yokuba nabanye abantwana kule ngingqi baza kuba ngamaxhoba walentsinda badala ukuba abasemagunyeni abathabathe manyathelo angqengqa ukuqubisana nale nquleqhu. Nanjengoko ixesha lolwaluko lusencochoyini yalo kweli jikelele amanye wamakhwenkwe atshona emgibeni weengcibi ezingekho mthethweni nezilambele ukwenza imali ekhawulezileyo ngekambe nabantwana abangamantombazana bayabandakanyeka kule nyewe oku kuxhoxa abazali ukuba babhatale izikhuntyu zemali ngolwaluko abangalinqwalelanga kwaphela. We call upon our law enforcement agencies to leave no stone unturned and deal with those very harshly. We want to call upon our traditional leaders not to issue any permit kind of people again. And those who are given permit already, their permits must be withdrawn. Ukanti ke ixesha lolwaluko lobubusika lulindeleke ukuba lufince amaphethelo ngomhla wama-27 kule yekhala. Kwalapha ezindabeni kuntunyekwa ngomlilo amakhaya amahlanu osapho olunye lusikisika eMpuma Koloni emva kokuba lutyholwe ngokuthakala.
sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezinabo kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesixhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongweza wenze njalo kwinqaku eliphambili sithe urhulumente wephondo iKwaZulu-Natal uthi unzinyelo ngokwasezimalini ukuze ancede uluntu oluchatshazelwe yimililo yamadlelo ukukulandela imililo yamadlelo kwiingingqi zoomasipala bezithili King Cetshwayo iLembe uThukela nowaseZululand ngabantu abali-14 ababulewe yile mililo nabaquka abacimi-mlilo abathandathu kusenjalo kwesinye isiganeko kusweleka wasetyhini ozithweleyo ngethuba kuqhambuka umlilo kwindawo yogobityholo iKenville eThekwini isentsha emini yangecawa emva kweminyaka engama-30 yolawulo lwesininzi kuphinde kwamiselwa urhulumente wobumbano kweli okokuqala wabunjwa emva konyulo jikelele ngo-1994 nowasekwa ngamaqela asixhenxe inamalungu epalamente kwisihlandlo ngamaqela ali-11 aseka urhulumente wobumbano i-GNU kamafuphi ukugaleleka kwenkqubo yedemokhrasi kweli ngomhla wama-27 ku-April ka-1994 kwa ipalamente yolawulo lwesininzi Aldwin Sipho Ngubane sokusekwa korhulumente wobumbano emva kokuba eli laliphuma kwixesha elibi localucalulo nobukoloniyali i-GNU emva kwa-1994 yayijoliswe ekungcibeni yentlukwano yangaphambili elinye igosa labuyelayo emva kwedemokhrasi nguKamal Mansoura kudliwano-ndlebe noMansoura phambi konyulo jikelele kulo nyaka uthe oma kube phambili kurhulumente wobumbano kukuqhuba nesicwangciso sophuhliso sikazwelonke i-NDP nokusihlaziya. I would go back to the National Development Plan. I would go back and look at the National Development Plan because I think a lot of good work has been done in the National Development Plan in terms of priorities of government, in terms of what we should be looking at. Kulandela unyulo ngoMeyi kusekwe urhulumente wobumbano ngamaqela ali-11 kwali-18 angamalungu epalamente. Kulindeleke ukuba ukuvulwa kwepalamente ngolwesine kubonisa abasemagunyeni epalamente abathathwe kumaqela ngamaqela kwindlu-wisomthetho nakwibhunga lesizwe lamaphondo. kusenjalo iqela umkhonto wesizwe party lifake isicelo esingxamisekileyo kwinkundla ephakamileyo yaseGauteng licela umngeni ukusetyenziswa kwegama elithi urhulumente wobumbano yi-SABC i-MK party ithi ukuziphatha kwe-SABC akukho semthethweni kwaye kuhambisani nemigaqo yokuzimela kweli ziko losasazo loluntu i-SABC iphendule ngelithi izityholo ze-MK party azinasihlahla umhlalutyi wezopolitiki umpumelelo zikalala uthi mancinci amathuba okuphumelela kwesicelo se-MK party. A bit of a problem. Other one, alternative remedy. For example, you have a regulatory body which regulates what people in the media are saying and doing, and that you can bring anyone that you have an grievance to them. Secondly, when it comes to irreparable harm, then the question would be, the statement of GNU has been being stated since May up until now. What irreparable harm are you going to suffer if it continues? It's up to you as the MK part to be able to prove this. If you don't, then your matter can simply be dismissed on a lack of urgency. But the most important one, which is the merits, then goes into saying what the role of the SABC is to carry on the news as they are, unfiltered and to be provided to members of the public. So if the president of the country, for example, and that of the ANC is going to say there's a GNU that has been stated, it is not the SABC's prerogative to then say, we are going to gag you from saying those words or not pronounce it in a manner in which you have stated it just because it does not suit the narrative of another individual. Bekubanjwe ingxoxo-mpikiswano namhlanje kwindlu-wisomthetho ngohlahlo lwabe umali lwesebe lamapolisa nangona eli sebe linikwe izitshwentshe zemali amaqela ezopolitiko ayibeke yacace yokuba kusadingeka enye imali neza kuncedisa ukuqhubisana nentsindabadala yezinga eliphezulu lolwaphulo-mthetho kweli amanye amaqela athi makucuthwe kwisabelo esibekelwe oonogada babaphathiswa imali leyo ifakwe kwingxowamali yokulwa ulwaphulo-mthetho. Umphathiswa wezamapolisa uSenzo Mchunu uthi uyawazi umnqantsa aseza kuwenyuka. Uthi ukuba sekuhleni kwamapolisa kubalulekile ekuqinisekiseni ukwakha ukuthembeka. Uthi oku kuza uluntu elwabona ngayo amapolisa kwaye lubeke iliso lokhozi izigilamkhuba. Uthi nangona kunjalo eyona ngxaki imandla lulawulo olugwenxa lwemipu yamapolisa. Improve
its own management of firearms in its possession. Of course, this is quite a worry that in ourselves we're losing a lot of firearms and the rate is quite high. Usihlalo wekomiti ejongene nezesipolisa uIan Cameron wombutho weDA uthi ubambiswano nabo bonke abachaphazelekayo ngundoqo. Police unions have consistently told Parliament that discipline is applied inconsistently and that low-ranking officers are sometimes punished more severely for minor infractions to their higher-ranking counterparts committing far more serious acts of misconduct. Amanye amaqela aphikisayo aphefumle athi prioritize community safety and well-being before punitive measures, ensure accountability and transparency within the police ranks, foster a culture of respect, empathy and understanding because our people are unemployed. Your strategy is not actually committed to prevention of crime. You want to fight crime after it has happened. There is no well idea of how we are going to stop the murder rate, which is amongst the highest in the world. If you put the question, how many policemen do we need in our nation? 250,000, 400,000? We need 63 million policemen. Every single citizen needs to be a policeman. It starts with self-control. Visible policing is a problem. There's a speaker who said you'll see a lot of police here in the CBD area, but once you go to the townships, you're lucky to see one police officer on site, especially even in areas that would consider to be hotspots for crime. And that is something we have to change. Umchunu unqwalile ukuba nangona kongezelelwe imali yokunyusa inani lamapolisa oku akonelanga ukulwa nomngeni wezinga eliphezulu lwaphulomthetho kweli. Kuntunyekwe ngomlilo amakhaya amahlanu osapho lwakwabambanani lisikisike eMpuma Koloni emva kokuba betshole ngokuthakatha. Usapho lutshola ngelithi bayalelwa ngabahlali ukuba bayishiye ilali yasemakhwaleni. Balahlekelwe into yonke. Abantwana kunyanzeleke kuba basiyeke isikolo. Lo tata ebenemizi emibini yonkosikazi bakhe ababini. Onyana bakhe ababini kunye nomntana wakhe oyintombi nabo bebenemizi yabo. Kutyholwa ngelithi abahlali baye bayitshisa yonke lo mizi. Kuthiwa kuyeziwa nizotshiswa nizobulawa kanye hambani sivele sisuke sithi sisasukuma vele sitsho beza becula behoka bebethi imikhonto kanje behoka bazofika sesibalekile ke thina sesihleli bugeqe kude kodwa siyababona bafike bahawula umzi kuthiwe tshisa basuka bawutshisa wonke ezo zindlu zoluthoba kanye nesibaya. Kwabambanani luthesa kwindawo zaselusikisiki naseFlagstaff. Khalele kusasa labantu aba nabantu abodadewethu kuba bonke baxhomelele ku inoba abantwana endihlala nabo bangapha kwe-20 ngoba ndigcina abafowethu abodadewethu namhlanje bagcwele lonke libaphumile esikolweni abanalo kusasa. Ndingumama otsale nzima xa bendisakha lamsi ndingenapeyi bendisesemfanelweni yoba ndingabi nayo ipeyi kodwa ndawuqala umzinda wakhe ngamandla ndirhela nditheza ndithengisa ukwenzela uba mandakhela abantu abam ikhaya. Lweni uthi lwento belikomkhulu ukwathi akukho nto banoyenza okwangoku ngaphandle kokuyekela umthetho udlala indawo yawo. Ma emva koburhulumente ebonakala uba yena uthini sizibiza indlaniso siphinde siwenze umyalelo ukuba akuvumelekanga ukugxotha umuntu sisho ebantwini kodwa ke singesime ngaphambili babantu benza izinto ngomnyama singekho thina beyaxelanga thina futhi. Kuvulwe ityala lokutshisa kwaye kusaphandwa kwindaba ze-SABC. NdinguNomzwane Mngoma ndiselusikisiki. Digalele ngazo kodwa kwephuka neyokuhlanganisa masikhonkwezeleza ngomso ngesizulu makube chusibele.